Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Welcome, welcome, mal mi di̱i̱t, welcome. Welcome, welcome. Ni cɛ yɛ ner, cɛ yɛ ner yɛn ɛ diaal. Cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ni Gɔaa rɛl rɔ kɛ dan jɔk Kuoth kɛl. Welcome. Ti man Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn Isaac Kɔki̱ Ruac. Welcome. Ma di̱i̱t, Ga̱a̱c Mathiaŋ, Van Kueth Taya, welcome. Yom a Koc. Ta message mi tɔt, cɛ bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Mi ram mi guicɛ derɛ share, derɛ share. Ca gɔ̱r bä kɛ guam ɔ, message mɔ kä Nuääri diaal kɛ kui̱ support ɛ käm kɔn ɛ nɛ kɔn back home. Ɛ jɛn tëë mi tɔt mi laar ɛ thi̱n. Ɛn banɛ rɔ cuɔp lɛɛr ram mi wä ben yɔ bɛl ɛ wä jek. Ɛn ci yɛ ner yɛn diaal. Mi naan a lat a thi̱n jɛ nɛ ɛn support. Kɛ wä kɔn dhɔran kɛɛliw cucɛ. Dhɔran kɛɛliw cucɛ. Wɛɛr ɛ ben te nɛ kɔn thi̱n cuckɛ. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Luäkdiɛn. Go̱o̱rɛ kɔn diaal, go̱o̱rɛ kɔn diaal. Ɛn ram mi te lua̱ŋ derɛ luäk. Go̱o̱rɛ kɔn diaal. Mi naan ɛ kualɛ lat thi̱n ɛ la message jɛn ɛn. Mëë dan tëë nɛ rɔɔd yɛ rialikä ti la luäk na lɛ kɛ gurup ɛ te kar car thi̱n. Anɛ palɛk. La luäk ɛ naath ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mëë ca ben tuɔl cua ben disappointing. Kuethkɛ lɛ ya kuethkɛ. Mëë cɛ ti ŋuan cɛ kɛ peth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋɔaŋ jɛn cɛ low down. Cɛ ŋɔaŋ cɛ mi la cualɛ. Nhök ɛ nhɔk ɛ ɣöö dee duɔl la̱t cɛ thil kɛ ɣöö te kui̱ thi̱n kuethkɛ na. Cäŋ ji̱n lät ni duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ wä kueth. Cäŋ mi luäk ni naak ɛ jɛ Nuääri ti cuny kɛn ba ji̱ kueth. And then cuɔ mëëdan ɛ lät anɛ cuɔ nyuun. Nɛmɛ la ka̱n mɛ ruac thi̱n bä la ɣöö tha̱a̱ŋ ɣɔaani la guɛcä nikɛ. La diɛlɛ nikɛ guɛc i̱ yɔɔk kɛ wä wäkɛ. Mi naan a lat a thi̱n ɛ mi tɔt kä kɔn diaal banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Ram mɔ message mɛ jɛ kɛ wä man wärɛ mɛ la guɛcɛ ni diaal go̱o̱rɛ tim bä lar kɔn thi̱n. Ji̱n an a ci la̱t mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔ kɛ lɛ bi wä lɔ̱ŋ ɣöö nɛy diaal ni wä mɛrɛ ram mi bä dhɔr mith. Tɛl i̱ riɛk kɛ jɛ luäki. Ram mi tɛl riɛk kɛɛliw bi ɛ luäk. Ca la̱tdu bä nyuun ɛ Nuääri. Kɛ ɣöö Nuääri cua nhɔk bi mi gɔaa la̱t. Ɛ jɛn ba kulɛ wä ya̱r cäŋ mi luäŋni mithkiini. Mäni mi naan bä tëëkɛ mi yi̱n di ram mi ci nɛn kiɛ ca nɛn bä nɛy diaal ca lɔcdu cu dual bä. Kɛ ɣöö ci kuëth cɛ te thi̱n. Mi bä kulɛ lar jɛ nɛ liɛŋä jɛ yɛn diaal mäni ji̱n an a liŋä kä ji̱ rat radiɛn liŋɛ. Kä yɛn ɛ la kuänh a bä liɛŋɛ nɛmɛ. Liɛŋɛ nɛmɛ mi la cual i̱ luäk. Cia liŋ kɛ gɔlɔth. Cia jɛ liŋ ɛ jiäk mi cual i̱ ɣöö ba raa luäk cia liŋ ɛ jiäk. Go̱rɔ bä la̱t yɛ gɔaa kɛ ɣöö ɣän mɛ ta̱a̱rɛ midia mɛ la go̱rɔ bä yɛ la̱t mi naan i̱ nyuun yɛ. Kä cia duɔ̱ɔ̱pdɛ guic ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ rɛydun kɛ ɣöö ɣän ram mi di̱i̱t. Mi cual i̱ ɣöö ba raan luäk i̱ ba contribution la̱t yio̱w, cikɛ yio̱w community ti ca la̱th gua̱a̱th kɛɛl ti kualɛ wä ka̱m ni kɛ raar kualɛ ka̱m ŋak. Kɛ yio̱w ti la raar bäkɛ jiɛp raam mɔ kä rɔaadɛ kɛ ti la ɣän mi ci lɔcdɛ jɛ guic bäkɛ nyin kä ka̱m raar bäkɛ thöp ram mɔ. Bi ram mi lɔcdɛ lɛ jiath bɛ kɛ ka̱m raar bɛ kɛ thöp ram mɔ cikɛ yio̱w community. Kɛ yio̱w individual ti ci lɔcdiɛn jiath kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɛ ram ɛmɔ luäk. Yɔɔp ɛ tɛn ɛ bi rɔɔdiɛn wä jiɛc ti bi ruac mi jiääk wä lat thi̱n kä bikɛ wä kuëth. Kä thilɛ yio̱o̱kɛ ti cɛ thuk. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ yio̱w ti ca la̱th gua̱a̱mi ɛ nuääri ti kua la wa̱a̱ ka̱nkɛ. Ci bi raan ku la wa̱a̱ nɛnɛ i̱ yio̱w ɛ ti tëë canɛ dol i̱ ŋuɔ̱nɛ kɛ kä wa̱a̱ lɛn ɛmɛ ci thilɛ jɛ ɛnɔnɔ kɛ yio̱w ti ram mi cä nyuur yɛ mɛ cä nyuurɛ. Bä na jiök ɣän tëëkɛ mi lua̱kä gar muɔcɛ ɣä. Lua̱kä thiecni yɛn diaal ram mi ci lɔcdɛ jiath bɛ ɣä luäk. Ji̱ ram mi ken luäk thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ken yɛ go̱o̱r bi ɣä moc. Ram mi ci lɔcdɛ jiath kä ɣöö nɛnɛ bɛ ɣä luäk kɛ ɣöö tëëk riɛŋ mi cɛ nɛn mi la̱tdä bɛ ɣä moc. A mucdɛ nɔmɔ kɛ yio̱o̱k ri kä raar ɛ jiɛpɛ rɛ cikɛ yio̱o̱k community. Ɛŋu lɛ nɛy diaal wä naŋ thi̱n bi na wä rɔal thi̱n, bi na wä rɔal thi̱n bi kuëth wä tuɔɔk ba raan lɛ wä kuëth kiɛ ji̱ ram mi thilɛ yio̱o̱k kuti ji̱ thop thi̱n bi na wä kuëth ɛŋu. I̱ ci yio̱o̱k na li̱m, ji̱n ci yio̱o̱k na li̱m ëëdan cäŋ cikɛ li̱m kɛn yio̱o̱k ɔ tɔ̱ ma ji̱n ci mac ni kɛ thiec ji̱n kɛ ram mi ci moc ɔ. A kam mi naan cɛ nhɔk kä mi naan a go̱o̱r ɣöö bɛ luäk kɛn yiëëd in te jɛ, yiëëd in Kuoth kɛ ka̱m jɛ, yiëëd in gɔwdɛ te jɛ ti ŋäcɛ ɣöö te nɛy diaal kɛ riɛk. Bɛ ram bɛ la̱t kɛ ɣöö nɛy diaal cikɛ päär kɛɛl. Tëëkɛ ram mi naan ŋäc ɣöö cieŋ ɛmɛ tëë riɛk, kɛ ram mi ŋäc raan tëë riɛk dee nɛy rɔ mat kɔn ɛ ŋak dee nɛy raan luäk kɛɛl. Nɔmɔ ɛ mi bia ŋa̱c yɛn diaal ɛn ɣöö yio̱w ti la duɔl kɛ mi cä ciɛ ɣän mi cä ben a walɛ yɛn ɛ göörä luäk cuarɛ yɛ diw nɛnɛ yio̱w ɛ tɔ̱ kɛ yio̱w community. Cikɛ yio̱w community a yio̱w di individual ti go̱o̱r ɣöö bikɛ luäk. Kɛ ɣöö mi cä thiec mi muɔcɛ ɣän tëëkɛ mi cä nɛn mi wa luäk. Ji̱ ram mi ciɛ muɔcɔ banɛ mat kɔn ji̱ kɛɛl yio̱o̱kä kɛn yio̱o̱ku ban kɛ wä lät nɔmɔ ba ram mɔ luäk. Luäkdanɛ nɔmɔ. Kä yɛn group ɛmɔ bä mi cia nɔmɔ la̱t bä a luäkdun ciɛ mi go̱o̱nɛ i̱ diaal. Ɛŋu kun a la wa naŋ thi̱n bi na wä kuëth cäŋ ram mi cäŋ ni yio̱o̱kä thil yio̱o̱k di thop thi̱n. Bi nɛy di jiath ni lɔcdiɛn te ku ram a yio̱o̱kä la̱t kɛ lätni dɛ gua̱a̱ lätdɛ thi̱n bɛ yio̱o̱kä wä luäk kɛ luäkdɛ mi te jɛ mɔ. Bi ruac mi jiääk wä ben thi̱n ɛ leŋu. Kä ji̱n dɔ̱ŋ thilɛ yio̱w ri ji̱ thop. Kä bi na wä moc kɛ rɔal kä thilɛ yio̱w ri ji̱ thop. Ma ji̱n thiec ji̱n ikɛ ram mi ciɛ lar cɛ ji̱ moc. Cɛ bi ŋun go̱o̱rɛ ni jɛ. Ciɛ ɣän ɛ tɛmɛ ta̱a̱ mi cɔal i̱ man nuɔ̱ɔ̱rä mi kua̱ran mi jɛ ma yɛn a thiec jɔ nɛy la a moc la kɛn a moc. Yɔɔ mi ci kɛn a ka̱mä bäkɛ wä lät mi la̱tdɛ kɛ am dhil la bäkɛ jiɔ thank you. Cikɛ yio̱w community ti ca la̱th gua̱a̱k kɛɛl ti kual a ka̱mä ɛ ram mɛ kä jiɛpdɛ ram mɛ kɛ la̱tdɛ ca ɣä jiɔ ja̱ŋ wä luäk rɔk kɛ nɛmɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n ji̱ rat rɔ̱diɛn kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cikɛ yio̱o̱ku. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ni ɛ UN lɛ kɛn wa̱a̱ nyuur kä thuk bi kɛn a wä jiök kɔn i̱ dee nɛy kɛ gaat kɛ ŋuni ti tëëdi i̱ yɔr ram mi ci lɔcdɛ jiath ɛ bɛ kɛ thop tɔ̱tɔ̱ kɛ individual support. Kɛ individual support thil mi go̱o̱r community thi̱n bi na wä kuëë thi̱n. Ɛn täämɛ mi ci raan wä i̱ tëë mi luäk bi na ba lɛ wä kuëth. Mäni ram mi kueth an bä dhaar ram mi cäŋ ni yio̱w ken kɛ yuɔr piny. Mi bi wä kueth kɛ ji̱ kä thilɛ yio̱w ti ci yuɔr piny. Rɛy yio̱wni ti kɔn ɛ ca thop ɛ cäŋ wa guɛc kɛ ciötdu thi̱n ca ciötdu dee jek. Dee ŋuän ram mi ci yio̱w thop dɔ̱ŋ dee raan wä lo̱c yio̱w ŋun yio̱w kä tëë kɔn ɛ luäk ɛ luäk ɛ ji̱ cä lo̱k. Okay, dee riɛk kam yio̱w kɛ dee riɛk kɛ luɔ̱cɛ bɛk. Ŋu la riɛk. Mi cɛ kui̱c ɛ ɣöö ram ɛ lua̱k kɛ luäk yɛn raan kɛɛl kɛ ɣöö raan cui̱dɛ jɛ deri ɛ cu kam jɛ deri ɛ nyɔk lo̱c yio̱w mi ci lɔcdɛ lɛ di̱t. Mɛthɛlɛ yɛ dho̱l lar yɛn a man kac ɛ thɔl. Mi cɛ wä ɛn dɛmɛ dho̱l ɛmɛ gaarɛ ɛn ta̱a̱ yio̱w ti kuɔ̱r mi dee ram mi dee yio̱w ti kuɔ̱r ɛ kɛ ŋunɛ. I̱ yɔm mi ci ram mi yio̱w ti kuɔ̱r ci ram mi jɛn dhiec ŋun ci ram mi tɛɛn ɛ ŋun mi cäkɛ duan ɛ cikɛ la kut diɔ̱k kur ŋuan. Nɔmɔ a luäk kä kɔn ɛ tɔ̱ ti ci lɔcda jiath thɔ̱k kɛ kui̱ dhol ɛmɔ dee nɛ ɛ ka̱m yio̱w ɛ tɔ̱. Dee ɛ man wä mɔc kɛ wäl kɛ kɔn ɛ ti ci lɔcda jiath kɛ ram mi tekɛ riɛk. Mi ken lɔcdu jiath kɛ ram mi tekɛ riɛk ɛŋu kui̱c lɛ wä naŋ thi̱n. Mi daan a la̱rä naath. Kɔn lamnɛ mɛn deri cop thi̱n lamnɛ ja̱ ŋa̱cnɛ kɛ mi ci dee cop thi̱n. Kɛ ɣöö tëë ti deri cop thi̱n kɛ ti ci dee cop thi̱n. Ɛn ɛ Karashara la luäk ɛlɔ̱ŋ kä cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cɛ luäk päl. Kɛ ɣöö la wä kueth kɛ dha̱a̱t. Ɛŋa jɛn i̱ luäk ɛn ni na kɛ ɣöö la luäk ɛn ni na dha̱a̱t thilɛ mi la wä naŋ ɛ la jɛn kä mɛn ni kɛ na kä ba wä kueth. Ɛ community dan dee a jɛn tëk bi tëk kɛ jɛ rɔ wa yuru kä mi ci ji̱ go̱o̱r. Kä ji̱n mi ca ji̱ thiec kä ki̱ni kɛ thöp ɛŋu lɛ ilɛ wä naŋ kä nɛy ti ci lɔcdiɛn jiath thöt ti ci duɔ̱ɔ̱r thöp. Ɣän ciɛ kɛ ɣän. Ciɛn thiec dee mɛ pälɛ i̱ community ɛmɛ mi tëë mi go̱o̱r ɛ bä thiec kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ɛ nhɔk nyin kä bi kɛn ɛ moc. Kä ma wa la̱t ɔ ciɛn ɛ dee mɛ päl i̱ tëë ram bi kuɛth kɛ ɣöö cikɛ nyin kɛ. Nɛy kɔn ɛ nhɔkä kɛ ɣöö community tëë ram mi la lät kɛ ji̱ kɛn tëë nɛy ti go̱o̱r ɣöö ba ji̱ luäk ɛ nɛy tɔ̱ bi kɛn i̱ moc kɛ yio̱w. Ti go̱o̱r ɣöö bi nɔmɔ wä la̱t ɛ kɛ tɔ. Bi in tinɛ kɛn tɛn ɔ bi kɛn tey bi nɛy ni kɔn ŋäc ɛ ɣöö ji̱n ɛ puc i̱ luäk in duɔ̱ɔ̱r kiɛ lät in duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ moc ɛ kɛ. Ɛŋu ku nɛy ni kɔn la wa naŋ thi̱n ɔ kä thilɛ yio̱o̱k ɛ ti ti thi̱n ti yi̱k ɛ yio̱o̱k community kɛ yio̱o̱k individual ti bä raar ɛ jiɛm ikiɛn. Kɔn ŋi̱eecnɛ rɔɔdan, ŋi̱eecnɛ rɔɔdan kɛ mi la duundu, kɛ mi la duun raar diɛn, kɛ mi deri cop thi̱n, kɛ mi ci dee cop thi̱n. Ɛn täämɛ muɔc kɛ nɛy ti kɔn kathara kɛ ɣöö bi rat diɛl ɛ wä kueth ɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ luäk nath ɛ wä päl. Ikɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ dhaari Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛk. Mi thilɛ mi lät i̱ thi̱n ci wi̱c nath nyuɔ̱ɔ̱n. A nɛɛn kɛ mi lätdi bä a kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n lätdi bä. Mi wi̱i̱ ŋɔ̱ŋ nak ruac kä ka̱n ɛ nɛɛn ɛ mi lätdi cäŋ kɛl ɛ ka̱n ɛ lɛ mɛ nɛɛn ɛ ɣöö cuuri nɛ mɛ la̱t ci na dee ŋɔ̱ŋ ruac. Ɛ ta̱a̱ tëë nɛ yi̱t ɛ kathara ti ca luäkdiɛ lo̱k. Kulɛ na wa kuethkɛ. Ciɛ kathara kä nɛ tɔ. Nɔmɔ ciɛ kathara kä nɛn kɔn ca luäkdiɛn tɔ ci luäkdiɛn cɛ wä piny cɛ rɔ reduce kɛ wä luäk tɔ cɛ rɔ reduce ciɛ ta̱a̱ yɛ walɛ la nhɔak kɛ wä ɛ ŋak luäkɛ. Mëë dan mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk lɛ nɛ diaal a riŋ thi̱n ba wä luäk kä mëë ci kuëëth ben thi̱n la kuëëth kɛ na cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ci nɛy tin la luäk na kɛ pɛ̈th ci kɛn low down. A kulɛ moc ni nɛy tɛ tɔ̱ɔ̱t ti cuc tɔ kathara kiɛ moc ni ŋa kathara ji̱ ram ɛmɔ. Mɛ la lɛ tɔ̱tɔ̱. Drive recorder is now active. Ɛ mat teni ɛ jɛn kula tëëk ɔ mɛ cɔal ɛ mat ɛ kuala lat ɛmɛ mat nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mat mi la ɣöö mi can $20 mat kɔn ji̱. Ti kɛ 20 ta̱a̱ kɛ 20 dee ka 40 mi can ɛ ka̱m raan derɛ duɔ dɔ̱ŋ ɛ wäl dee ɛ wä kɔkɛ. Ɛ jɛn mat ɛnɔ. Kä mi kɔn da̱a̱ wäl ɛ kɔn kɛ 20 dee a 200. 200 ɛ tɔ̱ dee ram ɛ kɛ wä lät mi di̱i̱t. Kä mi kɔn ɛ ri jiɛn diɔ̱k kɛn 20 dee ka 600. Kɔn ɛ ri jiɛn diɔ̱k ti ram kɛɛl kɛ 20 dee ka $600. Kä $600 dee wä tëk kɛ. Ɛ jɛn mat, ɛ jɛn mi cɔal i̱ mat. Kä mi kɔn ɛ ri jiɛn na̱a̱rɛ wä ram kɛɛl kɛ $10 dee ka 200, 200 dee kɛ wä lɛ dee mi riɛk dee mi naan dee kɛ wä thuk kɛ. Ɛ jɛn mat ɛn ɔmɔ. Kä dɔ̱ŋ kiɛn 200 dee mal thop. Ɛ ɣän lakin dee 10 jek, dee 10 jek, dee ram ɛ 10 jek. Yɔm mi canɛ kɛ mat. Ɛ jɛn ɛ kual cɔl i̱ mat. Ɛ jɛn ɛ lon matdɛ rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. 20 kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. $20 kui̱ kɛ lɔ̱ŋ lakin mi kɔn jɛn an diɔ̱k da̱k a yot ŋuan. Mi kɔn ɛ ri jiɛn dhiec da̱k a yot i̱ 1000. Kɛn $20 mi kɛ kɔn ɛ ri jiɛn dhieec dee ka yio̱w ti 1000 ŋäc yɛn ɛ yio̱w tɔ̱ ŋuan di kä kɛ yio̱w ti tɔt kä ram kɛl. La ɣöö thop ɛ ni 20 kä ŋak thop ɛ 20 kä kɛ nɛy ri jiɛn dhieec dee kɛn 1000 ni. Ram ɛmɔ ken tëëkɛ jɛ gɔaa nɔmɔ kä te ram kɛl kɛ 20 kä rɔadɛ mi thilɛ mi di̱i̱t bä mi cɛ lɛ naŋ kä ji̱ ji̱ raan 20 kä rɔadɛ. Kä bä yɛ ram ɛmɔ tëëkɛ mat mi cɔal i̱ mat ɛnɔmɔ yɛn ɛ ri jiɛn dhieec cia rɔ mat te ram kɛl kɛ 20 dee ka 1000 kä 1000 ɛ tɔ̱. Dee ram ɛmɔ dee wä tëk tëk mi di̱i̱t. Ɛ mi cɔal i̱ gɔɔy mat ɛn ɛmɔ. Ku tëë mi di̱i̱t mi dee yɛn ɛ luäŋ kɛɛl kɛ mi dee ram kɛɛl dee ɛ mal cɛ dee mal luäŋ. Ɛ jɛn lot ɛ ɣöö mi te yɛn kɛɛl bia mi thiɛk thiɛk bia mal joc kɛ pɛth yɛn diaal. La tha̱a̱ŋ nath ɣän kan ma thiec keni ma thiec ma mi thil ɣöö thilɛ ti lätdi. Ɣöö thilɛ ti lätdi te yi thiecdi ma ti kɛ nɛ wur nhɔk ti di bi yi pɛy bi yi moc. Nɛ la ɣän kan ma thiec thilɛ mi lätdɛ ni jɛ kɛ ɣöö ram mi thil mi lätdɛ dee na thiecdi. Ma ram mi la thiec ram mi te ti lätdɛ. Kɛ cikɛ dee thiec baŋ a yio̱w bikɛ wä lɛl ŋu. Kä ti ji̱ lätdi. Cieŋ ɣä la̱tdɛ, ɣä la̱tdɛ tɛmɛ mi la̱tdɛ la ɣä ro̱ŋ kä lakin mi ɛ duŋ wecdä ɛ nyan kɛ ɣöö nyin kä cikɛ ro̱ŋ ɣöö dee kɛ dee kärɔɔdä kɛnɛ wec kɛɛliw. Ɛ jɛn dee na kulɛ thiec ɣä tëëkɛ mia̱a̱k gua̱a̱m ɛ go̱o̱r ɛ luäk. Kä min dee luäŋ bä tëë mi dee luäŋ ɛ ka̱n a thiec kɛ ɣöö tëë ti la̱tdɛ tɛɛ ka̱n a thiec. Ɛn täämɛ yanɛ nɛ kɔn ëë gɔw rɛɛ kɔn tëë la naath ɛ luäk canɛ kɛ disappoint. Ɛ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ tha̱a̱ŋ nath cuc kɛ täämɛ cakɛ luäk kä ɛ lɛpdan ɛmɛ lɛp ɛ jiääk ɛ tɛɛ kɔn. Ciekɛ yɛn nyi̱t ti la luäk. Please, cuarɛ luäk päl. Duŋni ɣöö min bä la̱r yɛ ŋa̱cɛ min dee yɛn a luäk kɛ min cia dee luäk. Lapɛ ka diɛl a guec kɛ nhiam. Bia kä kulɛ luäk. Ci ɣöö luäk dee päl. Tha̱a̱ŋ nath cuc kɛ la thuɔ̱k. Tha̱a̱ŋ nath cuc kɛ la thuɔ̱k. Ala ɣöö mi tëë mi cia nɛ la wee kɔn i̱ guic agɔaa bia investigate, mi cia investigate bia luäk. I̱ yɔ ci bɛ nyuur ram mi ci lɔcdɛ jiath bɛ ci moc 20 kɛ ram mi moc ci 10 kɛ ram mi moc ci 50 bi nyin ku rol bikɛ ka̱m ram ɛmɔ. Cu diɛɛr kɛ nɛy diaal. Cu diɛɛr kɛ nɛy diaal. Pek ni ɣöö ci ben kä live video bɛ wee ni go̱o̱r ram mi te yiey ɛ mocɛ bɛ ji̱ ram mi moc 20 kɛ ram mi moc 10 kɛ ram mi moc 30 kɛ ram mi moc 50 bikɛ rol bikɛ nyɔk ɛ ma̱t kɛ yio̱o̱ku bikɛ thöp. Cɛ ro̱ŋ ciɛ luäk already. Kuɔny kɛn ti la luakä na cikɛ yio̱o̱k community ti ca duɔl piny wut kual a ka̱m kɛn kɛ raar kɛ yio̱o̱k ram käm ram kä jiɛpdɛ. Ɛ mi cɛ lar bä ji̱ muk ɛ 1000 go̱o̱rä ni jɛ ɛ ruacdɛ nɔmɔ kä raan ram mi luäk ɛ ruacdɛ nɔmɔ ci mi man nɛy diaalɛ cäŋ ca muk ɛ 10,000 dee raan ram mi ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ bɛ ɣä luäk kɛ yio̱o̱k ti 10,000. Mi nhɔkɔ mi la̱tdä. Kɔn cuanɛ nɛy ti kɔ̱ŋ moc kathara mi ji̱n mi ci rɔ jek ci na thilɛ mi lätdi cu nɛy ti kɔ̱ŋ wä nyuun. Cu nɛy ti kɔ̱ŋ wä nyuun nɛy ti go̱o̱r wä bi dhɔn wä nɛ mi luäk ɛ kɛ lät. Kɔn ɛmɛ ciɛ mi go̱o̱r kɛ ni liak thi̱n a dhɔr mi ci da̱ŋ ni jɛ. Ciɛ liak ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ a dhɔr mi ci da̱ŋ ni jɛ. Mi guic yɛn ɛ da̱k kɛ tak ɛn ro̱o̱ lan ɛ täämɛ li̱w ram ɛ kɛ lia̱a̱dɛ. Mi tëë mi tɔt mi ci thop raan di̱i̱dɛ. Mi tëë mi tɔt mi ci thop raan di̱i̱dɛ. Di̱i̱dɛ kä ram ɛmɔ kä di̱i̱dɛ kä Kuɔth. Kä di̱i̱dɛ kä community. Ci di̱i̱t ni ɣöö ba raan luäk kɛ yio̱w di ŋuan ma tɔɔt ɛ ca ka̱m ji̱ mɔ cäŋ wëë kɔŋ ni wälu. Kiɛ wëë lätni ji̱ kä ma tɔɔt ɛmɔ di̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö luäk ca wa bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣän lät mi tɔɔt ɛ ca ka̱m ji̱ di̱i̱dɛ. Cɛ ji̱n ɣän amɛ naan ci nɛn ci wä ni ɣän ca lɔcdä dual a lɔcdu ca dual. Ti di kɛ muc ku kä nuäär kä kɛ muc ku kä Kuoth. Kä muc tëëkädu yɛrɛ gaatku. Kɛ puɔ̱nydu. Ku mi lɛ lɔcdu a jiɛth kɛ ram mi tekɛ riɛk. Cu wä guic ni ɣöö tëë ram mi kuɛth ji̱. No. Kɛ ɣöö thilɛ yio̱o̱k ri ka̱n. Mi wä raan wä kuɛth thiec ɛ yio̱o̱k tëë kɔn tëë cä rol tëë yio̱o̱k ti a thi̱n mi wëë wä ɣëë biɛ yio̱o̱k kä cɔt ap. Ɛŋu naŋ ji̱ thi̱n? Bi thiec ɛ tëë yio̱o̱k ti a thi̱n ɛ yio̱o̱k tëë cä rol bɛ wä ɣëë jiök ni jɛ bini cukɛ cok thok di cɛ nyɔk li̱w. Kä mi wee ɣän ɛn ɛ yio̱k ɛn ɛ cä yio̱w thop ɣän cä yio̱w thop thi̱n biɛ ciötdu cɔalɛ di biɛ jiök kukɛ la go̱o̱r kä bäkɛ luɔ̱c ji̱ di̱n bäkɛ la gua̱a̱r diɛl ɛ pik ɣän. Kɛ ɣän ɛ thieckɛ thuɔ̱ɔ̱nɛ. Raan la̱t dhɔaar raan la̱t raan nuɔ̱ɔ̱r mi cuc raan luäkdɛ cɛ päl. Cu luäkdɛ päl kɛ kui̱ raan. Mɛ guic yɛn ɛ wä ɣän nhiam ɛ ɣän puɔ̱nydɛ mɛ man wä mɛ guic yɛn ɛ cɛ cuŋä ɛ ɣöö cɛ cuŋä kui̱ ran liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn diaal kua kɔɔp yɛn ɛ diaal mi go̱o̱r yɛn wä bia wä nhiam ɛ gɔaa. Man wä nɛ mɛ cɛ cuŋä kui̱ ran ŋäc yɛn ɛ ni gɔaa ca cuŋä kɛ kui̱ ran ca thiat dap ɛ ɣöö cɛ cuŋä kui̱ ran ɛ lɛ Kuoth. Ɛ lɛ Kuoth dhɔrɛ ka̱p cuɔ̱ŋ raan kiɛ ci raan ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ set up, ciɛ set up a gɔaa. Bumɛ te di ba yar la bumɛ te di ba yar kɛ ɣöö bi cɛn ciɛ set up kɛ jɛ ca jɛ lua̱ŋ kɛ rat dädiɛn mi kui̱c ɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö ram mi ben ni jɛn rɛy duɔ̱ɔ̱rä ca jɛ lua̱ŋ kɛ däk. Ma guic yɛn ɛ man ɣän ɛ wëë kɛ run diaal ɛ thilɛ mi yär jɛ. A ɣöö ɣän cä set up kɛ system mi ca luäŋ. Dee yäŋ a ji̱n bi jɛ bɛ ya̱r ci ca luäŋ i̱ yär. Kuɔt ti yiath piny thi̱n ci ti dit luäŋ ciɛ dee luäŋ ɛ däk kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ dup kɛ tin cä set up kɛ kɛ ciɛ dee luäŋ. Ciɛ set ji̱n up ɛn mi ci set ji̱n up ciɛ dee luäŋ ɛ yär. Can ki̱n ɛ tiɛɛt ɛ wä, cuara gua̱c, cuara gakal mi tëë mi läti la wä ni ji̱n ŋä mi läti ni jɛ. Ɛ wä a ji̱n jiök, a ji̱n dɛl, a ji̱n yak, a ji̱n ŋu. Yes, wër ɔ mi läti ni ji̱n. Cu cuŋ raan kä cu wut nyuɔn kɛ duŋ raan kä cu wut bäk kɛ raan läni ji̱n ce̱tkɛ mi guici. Mi guici ɛn ɔmɔ gɔaa a puc. Läni jɛ cu cuŋ kui̱ raan. Kuoth puɔ̱nyni la luäk ɛna. Kuoth la luäk ɛnɛ ti kɔn tin thɛr yɛk. Kuoth la luäk ɛna mi glo̱o̱r mi gɔaa la̱tdɛ Kuoth ŋäc ɛ lo̱c naath. Ca wä jɛn puɔ̱nydɛ nɛɛnɛ kɔn ɛ ŋäcɛ tin diaal ɛ lanɛ. Riet ɛmɛ cuɔ pär wi̱i̱ guɛc kɛ ji̱ Kuoth mi lɛ ni ti jiäk. Mi lɛ ni ti jiäk ci nyin ku bi wä bɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ni jɛn dhaar thɛɛr ram bi kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ go̱lä lakin puɔ̱nydɛ Kuoth bɛ nyin ku ka̱p cuɔ̱ŋ. Lakin mi ŋäc Kuoth ɛ la jɛn puɔ̱nydɛ cäŋ ca jɛ ŋäc ɛ naath nyin ku wä kɛ mi la wäni kɛn kɛ wä kä kac kɛ kac i̱ cikɛ bi wä kä la wäni kɛn kɛ wä. Lakin mɛ cuäärä mi lätdi te rɛydɛ kɛ thuɔ̱k, te rɛydɛ kɛ thuɔ̱k. A jɛn kä rɔaadɛ, kä rɔaadɛ cu lɛ dual kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nɛy ti kɔ̱ŋ thilɛ kɛ luɔt. Dual ni ji̱n kɛ Kuoth kä rɔaadɛ, dual ni kɛ Kuoth ɛnanɛ dee guic ɛn ɣöö mi jiääk lätdi rɛydɛ. A jɛn dual ni kɛ jɛ cu dual kɛ raan mi kac kac ji̱ tëëk mi jiääk mi guic ɛ mi kui̱c ɛ luɔtdɛ. Ku bɛ wä ruac kɛ thok dee nɛmɛ, dee nɛmɛ kɛ kac, ku kac dee kac. Cu la diɛɛr kɛ ka̱n ni ria ka̱a̱c. Mi wa ji̱n jiök bi mi ja̱l ala jiök, wa ji̱n muul bi mi ri muul. Mi la ɣa̱c jiök ɛ gɔɔk mi te ni wi̱c jiath cialɛ mi liŋ jälɛ mi rɔ̱ kɔt wi̱c jiath. Ba la thur ala gɔɔk, ba la lɛl di ba cia bɛ nɛn cä mɛ wä kɔt wi̱c jiath ala gɔɔk. Thilɛ, thilɛ kɛ luɔt. Bi ram ɛ nɛn kuäth ɛ ji̱ lat ɛ ji̱ jɔ̱ɔ̱r thil mi di̱t i̱ luäŋ. Kä puɔ̱nyni dha̱a̱r mi wa ɣä guɛc kɛ jɛ yɔ ŋuäni ji̱n kä jɛ. Ɛn an bɛ ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r kä ŋuän ba lɛ wä mi ca lɛ wä wa yɛ guic ji̱ nɛn wä ba lɛ wä jɛ ŋuäni ɛ ram ɛ lat ɛ thil mi derɛ luäŋ. Kä jiök ɛ na ŋak ɛ thil mi bɛ luäŋ. Kualɛ mi nɛn. Mi ciɛ nɛ ruacɛ, ruacɛ, ruacɛ mi ci kuul wä kui̱ kɔɔr ɛ guic kɛn ti lätdɛ bä biɛ wä jäk ram ɛ latdɛ jɔ̱ɔ̱r ɛ kulɛ ŋuäni jɛn kɛ jɛ lɛl ŋuäni jɛn ti lätdɛ ɛ ram ɛ ruacɛ dhɔaar thilɛ mi lätdɛ kä jiök ɛ raar thilɛ mi lätdi thilɛ mi bi la̱t. Kualɛ mi guic kɛ tɔ̱tɔ̱. Cu kä, cu rɔɔdu käp cuɔ̱ŋ raan. Human being, cu la̱tdu päl kɛ jɛ mi lätdi cu jɛ päl kɛ kui̱ human being mi kääcni kääcni lɔrä. Kɛ ɣöö jɛn duŋ ŋäc ɛ ŋɔak ɛŋu cɛ ŋɔak ni yuth thuk ɛ läni. Mi jɛn ɛ ram mi ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kä la lät ɛ ti di̱t ɛŋu kenɛ kɛ yuth thuk ɛ läni kɛn di̱t di̱t ɔ gua̱a̱ ki̱ni kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö mi raan ɛmɔ mi ŋäc ɣöö tëë mi di̱i̱t mi te jɛ ɛŋu cɛ ti di̱t cu la̱t ɛ bakä cu nɛn ɔ. Kä puɔ̱nyni ɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r la̱t mi di̱i̱t naŋ ɛn a run da̱a̱n di la thuɔ̱k yɛr ɣɔ̱n kɛl wala run da̱a̱n rɛw. Man wärɛ ta̱a̱ run 13 thi̱n ta̱a̱ kä ŋotdɛ jɛn ɛn kulɛ wä ni jɛn kɛ ja̱l amäth amäth. Go̱o̱rɛ run jɛn ta̱a̱ diɔ̱k bɛ kula mi di̱i̱t. Ɛ di̱t ɛn ɛmɔ bä cɛ bi lɛ wa̱a̱ ɣän bä bɛ wa̱a̱ nɛy kɔn ɛ läthi̱n. Di̱t ɛmɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn bi ku wä ta̱a̱ cɛ bi a ɣän bɛ wa̱a̱ nɛy dɛ ŋi̱eecä ti, nɛy dɛ ŋi̱eecä ti bi kɛn ɛ ku wä ja̱a̱ di̱i̱t ni ɣän cien bi te thi̱n. Bi na ŋi̱eec nɛy ɛ tɔ̱ bikɛ rɔ lät. Kɔnɔ lätni mi naan lorɔ kɛ ji̱ kɛ wec ɛmɛ wecdan kɔn diaal ɛn raan tëëkɛ rool mi derɛ la̱t rɛy dhɔaar ɛmɛ. A ji̱ ca kääp cuɔ̱ŋ a rat rɛdiɛn i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca wee. Cu nhɔk ruac ɛmɔ. Ruac ɛmɔ cu wä liŋ mi wi̱i̱ wä liŋ ci bi thil mi jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä thil mi bi la̱t. Ca wee i̱ waa i̱ ji̱n ŋu i̱ kɛ ŋu i̱ kueth kɛ ji̱. Cu lät thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ ram mi kuäth naath ɔ ram mi ci pëël ɛ tɛɛkɛɛdɛ ram mi la bɛl in naath kiɛ guic ɛn in lät naath ram mi ci pëël ɛ tɛɛkɛɛdɛ. Kɛn pëël ɛ diaal kɛ ti la bɛl bɛl ikɛn. Thil kɛn ma thil mi la la̱tkɛ. Guic ɛn ɛ luɛɛl luɛɛl dan guic ɛn ɛ mi kua cua̱ŋ ɛ tëë lo̱c ɛmɛ dee pua̱n ɛ cial ɛmɛ nɛn luɛɛl luɛɛl dan bɛ lo̱c mɛ pua̱t mi guic ɛn. Ka̱ny jɛ rɛy locni, ka̱ny jɛ rɛy locni, ka̱ny jɛ rɛy locni. Cɛ ŋua̱a̱ŋ ya cäk kɛ ɣöö cakɛ ni jɛ kä bä. Kenɛ mɛ ruac kɛ ruac, kenɛ mɛ lat bä liɛŋkɛ. Guɛc kɛ ni ɣöö mɛ la wëë thaa lo̱c ɛmi ɣöö kä bɛ wä lo̱c ɛmi. Kä guɛc kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ latdɛ ni ɣöö i̱ lo̱c ɛmɛ duŋ ta̱a̱ thi̱n i̱ dee pua̱a̱t inɛ. Yes, kɛ ɣöö la wëë kä lo̱c ɛmi kä bɛ wä lo̱c ɛmi. Ci ca cu guic ɛn ɣöö guic dɔ̱ŋ ɛ jɛn i̱ diɛw kɛ dee lat. Mi la̱rä yɛ la message cu luäk raan päl dhɔr ɛmɛ. Ber nyuuri kä puɔ̱ndu. La̱rä ɛn ŋak mi a gua̱a̱m ɛ tëë juey bi nɛy ti jɛ lɔcdiɛn ba yi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Bia rol ɔmɔ tɔɔt ɔmɔ bia ka̱mɛ. La̱rä ram mi a gua̱a̱m ɛ tëë mi cuiit jɛ. Bɛ nyuuri kä puɔ̱ndu nɛy tin jɛ lɔcdiɛn bi kɛn kɛ ka̱m ji̱ kɛ muckiɛn kɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyin community. Cikɛ nyin community, please. La wä thil ram mi wi̱c naath bak i̱ ŋuci naath ban thiecä thiec kɛ nyin kɛ kɛ nyin individual in jiɛmnikiɛn ti käm kɛn kɛ raar kɛ ɣöö i̱ lua̱ŋ kɛ raar. Bɛ tɛn nɛy wä na kueth kɛ kä ji̱n mi ji̱ ram mi cuɔm ŋuci yɛ ku luäk. Mi bi na ku la wä kueth kɛ nɛy ti kɛn i̱ luäk kɛn ram mi cuc i̱ yɔp bi ku la wä kueth kä ji̱n mi ti lua̱ŋ ŋuci yɛ ku luäk raar wä. Ciɛ kɛn ɛ ya lar i̱ kɛn i̱ cikɛ wä rɛc kä pen kɛn a wä rɛc. Komi luäk i̱ wä luak kɛn ɛ ri kɔ̱kiɛn i̱ cikɛ luäk. Luni ni leŋ without ji̱ ram mi tëëdi. Kɛ kɛn ɛ ri ca rɔ ga̱a̱k thok duɔ̱ɔ̱p. Cikɛ wä rɛc kä pen kɛn ɛ ri kɔ̱ŋ wä rɛc. Jiökɛ ni yɛ yɛn ɛ diaal ti tɔ lɔcdiɛn kɛ luäk. Mi tëë mi ci go̱o̱r luäk i̱ cu dual. Bɛr nyuuri kä screen ɛmɛ ɣän mi wa̱a̱ ji̱ wä nɛn bä wä $20 amɛn. Bi dɛn dhuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ bä wä $20 amɛn. Bi nya bär yaŋ ɛmɔ bä wä $20 amɛn. Bi nyɛrɛɛth bi ciök bä wä $20 amɛn. Bi col jiɔak wä $20 amɛn. Bi mɛɛri wä nɔ. Bi nya tuaŋ wä kuay bɛ wä dollar dun amɛn. Bi ram a wä 20,000 amɛn. Tɔ̱tɔ̱ bikɛ wä lim kɛn ci ka 20 ci ka 200 ci ka ŋu bikɛ wä thök ci luäk kɛ wä raar. Ko ca go̱r wä ba tëk di thuk kɛɛliw luakä di mɛ tɔɔt ɛmɔ mɛ te jɛ mɔ. Puɔ̱ny ni ɣän bä mi wa̱a̱ yɛ wä go̱r tëk mi luakä ko ɣän ni täämɛ min cien thiec kɛ jɛ ɣöö tëë ti luaŋä mi wëë te mi cien luäŋ ba bä na thiec luak ŋak ka luakä tëëk mi go̱o̱rä la̱tdä kä cien luäŋ. Bi ram mi luäkä bä bä luäk. Ciɛ la a luakä nɛy ti te rɛ gua̱a̱m ɔ te rɛ guic ɛ tɔ̱ te la kɛn a luäk. Rat diɛn ca moc ni ɣöö 250 gɛp lɛ ki̱dä. Kɛ nyin man wä rat diɛn ca moc 200, rat diɛn ca moc kɛ kam. Kɛ ni ɛ nɛy te guic ɛ tɔ̱ ka thi̱n yäŋ ɛ wä kuën i̱ ciötkiɛn ɛ te. Cɛ ciɛ yal nya bän yaŋ a guic yɛn a gua̱a̱ wä 250 cɛ kɛ yuɔr piny mɛ la̱t kɛ muk täämɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä Nairobi cɛ kɛ yuɔr piny. La thiɛp community, thiɛp community cu kɛn 200 cu kɛn kɛ yuɔr piny. Ciɛn kuɛn ciɛn ɛ kuɛn ikɛ. Ram mi yio̱o̱k a yor piny, ram mi yio̱o̱k a yor piny kɛ ɣöö mi tëëk mi ca nɛn ɛ gɔaa puc lät ni jɛ bi ram mi yio̱o̱k yor piny. Ɛŋu kun a la wa naŋ thi̱n ɔ kä individual kɛnɛ ɣöö mi ca lɛ guic ɣöö ɛmɛ la ɛmɛ guic läti mɔ dee luäk ɛ la thuɔ̱k ɛŋu kun a riɛk kä kɔn. Ɛ tiɛɛl ŋuk ɛ tiɛɛl ɛmɔ mi la wa yɛri ni mi ci ji̱ go̱o̱r ɔ. Ɣän lueekɛ ni kɔn ɛ ɣöö cua nɛy ti kɔ̱ŋ moc kathara. Ɛ cäŋɛ ni ɛn dho̱o̱l ɛ ruac pan inɛnɛ i̱ ca man kac ɛ thɔ̱l i̱ palɛ. La̱tdɛ ni wä palɛ ken ɛ thiec kä lɛl ɛ wä gɔ̱r kä ti jiäk i̱ ŋut di wä palɛ ɔ. I̱ bual ni ɛn duŋ ɣöö ca wä palɛ lɛl ɛ wä gɔ̱r kä riet ti jiäk ɛ gaarɛ ni ɛn ji̱n bi tëk ji̱ ram ɔ. Instead dee jiath lɔcdu deri jiö ja̱ŋ. Bi lɛ wä gɔ̱r jɛ riet ti jiäk ɛ ram mi jiök na maar ya kac ɛ thɔ̱l gaarɛ i̱ palɛ kɛ kui̱dɛ thilɛ yio̱w ri ɛ thiec bä that. Kɛn na jiö luakä. Cä nɛn video ɛ pan kä thilɛ ram mi cɛ thiec luakä cɛ lar wä luakä kɛ pal. Ŋut ɛ bä wa la riet jiäkni ɛ kä ɣöö ca wä luakä kɛ pal. Ni yɛn ɛ rɔk yɛn ɛ di kulɛ lɛl di kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri puc di go̱o̱r ɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ dee wä nhiam. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r mɔ dee leny ni yɛ dee yɛ leny dee yɛ wä yuɔr gua̱a̱m dee yɛ yuɔr thi̱n. Ɛn mi la̱rä jɛ yɛn nyi̱t diaal la luäk kiɛ yɛn wuni diaal la luäk kiɛ yɛn nɛy diaal la luäk. Cuarɛ luäk päl kɛ kui̱ nɛɛni ti ci pëël ɛ tëëkɛ diɛn. Please ti̱ti̱ kɛn la̱rä jɛ yɛ ti̱ti̱ cikɛ nyin raan kɛ nyin individual i̱ bä raar ɛ jiɛɛmnikiɛn mi ciɛ la̱rä luäk na cu la duali bɛ nyuuri ram mi bi ji̱ moc kɛ 10, ram mi bi ji̱ moc 5, ram mi bi ji̱ moc 20. Go̱o̱rɛ ni jɛ rɛy jiɛpɛ dɛ cikɛ yio̱w community ti ca duɔl piny. Ka thi̱n kɛn community ni te yio̱w ka thi̱n ɛ täämɛ ni America ɛmɔ. Te ga̱a̱c cɔk cɔk thi̱n te yio̱w te wut mi cɔal i̱ Dak Rɛ̈th Thuan Nɔ̱ŋ te yio̱w. Ɛŋa ci mi kɛ mɛ wä thiec ɔ täämɛ ŋuɔ̱n ɛ yio̱w. Wanɛ mɛ wi̱i̱da te Nuɔ̱ɔ̱r community cia mɛ liŋ i̱ cakɛ mɛ wä jiök ŋuɔ̱n ɛ yio̱w. Ram a lɛɛl i̱ jiɛpdɛ ram a gua̱a̱th i̱ jiɛpdɛ. Ni ɛ Nuɔ̱ɔ̱r community ni te ca kulɛ kuany i̱ ɣöö kɛ la ciɛɛr män mɛɛn ɔ wɛnɛ ŋu thilɛ mi luäk kɛn ɛna cikɛ luäk ɛ luäk ɛ luäk ɛ nɛy ti kula volunteer ti kä media. Nɛy ti kula volunteer media kɛ luäk Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɛ. Kä tekɛ yio̱w ya tɔ̱ kɛn community ni kɔn diaal kɔn i̱ kuala wa i̱ main community kuala wä cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r community tekɛ yio̱w ya tɔ̱ kä cikɛ na luäk. Iyɔ mi ram mi duundɛ kumɛ ka̱p raar kä jiɛp, ram mi duundɛ kumɛ ka̱p raar kä jiɛp ba lɛ bä rom wä ruaacni ba raar lɛ wä kueth. Ciɛ ɛn a cɛ di kulɛ la̱t ɛn a pɛlɛɛk cɛ di kulɛ la̱t. Kä lɛ̈ɛ̈l lɛ wä kuɛɛth ni thi̱n, lɛ̈ɛ̈l lɛ wä kuɛɛth ni thi̱n. Ram mi la luäŋni na kɛ lɔcdɛ ɣöö jɛn ram mi ci Kuoth ɛ cak kɛ lɔc tëëkɛ lɔc mi gɔaa. Lɔc yaŋ lɛ Nuɔ̱ɔ̱ri a cɔl lɔc yaŋ a ram ɛmɔ, lɔc yaŋ kɛ wä yaŋ a jɛ la mi gɔaa dhɔran ɔ cɔal jɛ lɔc yaŋ a ram ɛmɔ. Ram mi thil tiɛɛl. Ciɛ ji̱n an a cuɔc a päl a la̱tdu nɔmɔ mi tëë mi ci nɛɛn a ji̱ ca ji̱ disappoint kɛ ɣɔr ruɛt ɛŋa jɛ dun ɣöö mi tëë mi ci nɛɛn luäk i̱ lam ni a bi̱i̱ kɔn nɛy rɛ kɔ̱kiɛn i̱ ti ŋäc ɣöö lɛ naath a lua̱k kɛ bi nɛy ben bi nɛy i̱ bɛ ka̱m 20 dollar kɔ. Inɔnɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä ciɛ ji̱n an a kä rɔp ɛn ni raan mi go̱o̱r ɣöö bɛ raan luäk. Kä yɛn diaal bi raar bi nɛy i̱ bɛ ka̱m 20 dollar kɔ. Bi ɣä luäk bi ɣä mat kɛ duun mɛ te jiö bi ɣä wä thop ɛmɛ luäk ɛmɔ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Jɛn ɛ bä la̱r i̱ cuarɛ wi̱cdun bäkɛ nɛy ti lo̱cni na jɔk. Wanɛ wä nhiam bi tin nɛ kɛn lo̱cni na jɔk kä duɔth jɔk ɛ wanɔ. Ɛ wanɛ kɔn kɛ wä nhiam kɔn ɛn ɛ go̱o̱r wä bu dhɔr ɛmɛ wä nhiam. Nɔmɔ jɛn naan ɛ bä pek thi̱n. Yio̱w ni yɛ luäk ɛmɛ ɛ individual. A thilɛ ram mi la bä wä nɛn ɛ bi raan a tɛ̈k kɛ jɛ. Mi ca ben a walɛ jɛn a jiɔ bia luakä ɛ individual support. Cualɛ individual support. Ram mi kɛn ɛ jiɛpdɛ min kiɛ nhɔk bi ɣä luäk kiɛ mi ca dol. Ɛ cäŋ bi thom ni 1000 ɛ lɔcdä. Ɛ lɔcdä ɣän kärɔa. Cäŋ bi thom ni 1000, cäŋ bi thom ni 200, cäŋ bi thom ni kam ɛ lɔcdu kärɔadu. Individual support. Cu thokdu nyɔk ɛ lep thi̱n. Nuäär kɛɛliw ni kä Bentiu ni kä Pangak ni rɛy Lɔɔkä. Kä Jikäny ɛ dhɔr kɛɛl kɛɛliw mi ca lar bi dee ti wä i̱ ŋu naŋ yɛ dhɔr amɔ. Kä mi ji̱n dhɔr wä luäŋ jɛ kɛ luäk. Ŋu cikɛ luäk kɛnɛ diaal ti can ti thi̱n. Lɛ na cua tɛnɛ wi̱c cia wä i̱ luäŋ dhɔr ji̱ na luäk dhɔr a kä mi luäŋ yɛn dhɔr wun ma luäk ɛ raan in a ci lɛl jɔ lɛl kɛ pɛth am ni jɛ cua luäk kɛ pɛth. Ɛmɛ bi raan dhɔr wun lɛ wä com ni kä media jɛn ɣöö ciɛ luäŋ ɛ luäk di. Ɛŋu lɛl lɛ wä cuɔ̱m ni kä media bɛ cuɔ̱cdɛ ba lɛ wä nɛn ɛ nɛ diaal ɛ jɛn ɣöö ji̱n mɔ kac kac ɛ ma thilɛ mi luäk jɛ. Liɛŋɛ jɛ dhɔran cu jɛ kɛɛliw mi ci raan nɛn kä Bentiu kä go̱o̱r luäkdɛ luäkɛ lɛ ji̱n. Kɔn ɛ ri kɔŋ bi nɛ ben bi nɛ bɛ ka̱m tɛɛni kɔ tëë kä Bentiu tëë kä Pangak tëë kä Lɔɔkä cu dual kɛ wä luäk jɛ. Kɛ ɣöö cikɛ yio̱w community ti ca tɔ̱w ti wa ka̱m raar kɛ yio̱w kɔn kɔn ji̱ ti ca lar i̱ ba ram ɛmɔ luäk thil ram mi ri̱t thi̱n. Cäŋ ni community jɛ dee riet thi̱n kɛ ɣöö cikɛ yio̱o̱kɛ. Mi gui yɛn la yɛn a la yɛn a nɛ luäk a na pa̱a̱t kɛ män i̱ buɔl. Cikɛ yio̱o̱k ti ca ti cia ka̱mä a jɛn a gui yɛn a la̱t a ŋɔaani rɛy man wärä kɛ ɣöö kɛ yio̱o̱k la ka̱m raar a ɣän kui̱ yɛn gua̱a̱k bäkɛ thi̱n. A jɛ la yɛn a nɛn pa̱a̱t kɛ buɔl wi̱nith kä ba bia bul ɛ nɛn i̱ ɛ bul man wärä bia mɔl ɛ nɛn duany kɛ jɛ a ɣän ɛn ɛmɔ a ɣän ɛ la ɣän a ɣän ɛ ja lɛt ɛ la ɣän ɛ kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛ. Cikɛ yio̱w wa yio̱w ɛ go̱o̱r cakɛ bä ka̱mä. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ nɛn nɛn diaal cien mi liɛm ni ram mi thil mi lätdɛ. Ci kɔn lɛ yɛn ɣän nɛn la̱tdɛ kɛ kɛ man nuɔ̱ɔ̱ri bia na lɛ nɛn cua̱ŋ kɛ pek buɔl lɔ nyin kä kɛn kän kä ruaadä tha thil rat dɔ̱diɛn i̱ yio̱w thok thi̱n. Kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ji̱ dho̱ri diaal. Kɛ ɣän gatdiɛn tha̱a̱ŋ lua̱ŋ dee kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɛ lät kä mi bi lɔcdiɛn tɛɛth. Mi lua̱ŋä jɛ mi cieen ɛ luäŋ bä na thiec muɔcɛ ɣä lua̱kä ɣä tëë mi wa la̱t kä mi lua̱ŋä jɛ bä la̱t. Ɛ wecɛ meth kä yɛn ɛmɛ nɛn duɔl ɛmɛni ka ku ni mi cɔal ɛ di̱i̱mɛ ɛ la Panyindu cu yɛn duɔl mi di̱i̱t nuɔ̱ɔ̱r diaal yukɛ duɔl. Duɔl ëë di̱i̱t dan liŋ yɛn ɛ tuar män thi̱n ɛ kɔn da̱a̱r ɛ kɔn raan kuɛl kɔn da̱a̱r ɛ kɔn ciek yal nyan dee aŋar wël lät ɛ nɛ kɔn da̱a̱r ɛ. Duɔl ëë yɛn ŋa̱a̱n ɛn kä Kakumɛ lät ɛ ɣän ɣän kärɔaadä. Ti kɔn lɛ yɛn ŋa̱a̱n ɛn tha̱a̱ŋ gua̱nh bɛ la tɛn ɛ luäkä tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ɣän kärɔa. Cu la nuɔ̱ɔ̱rä päl ikɛ ɣöö ɛ ji̱n kärɔa läni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciɛ muɔɔri. Wee te ram mi jɛ lɔcdɛ bɛ rɔ mat ji̱ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti la in kɔn diaal cik kɛ kɔn nɛy ti jiɛk kɛ kɔn nɛy ti gɔw mɛ ca ji̱ nɛn lɛ di mi gɔaa lɛ nɛy ti ŋuan ɛ cuŋ ɛ ji̱ kɛɛl. Cä ŋa̱cɛ rɛy run diaal ɛ la̱t ti yɛn nɛy diaal i̱ cuŋ yɛn ɣä kɛɛl i̱ ciaŋ kä ɣöö cia nɛn la̱t ni mi thuɔ̱k. Cɛ yɛn diaal kua̱c a appreciate ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn ɛ la la̱t ɛ lɛ ram mɛ te da̱a̱ ŋun thi̱n. Ɛŋu kulɛ jiääk mi cä yɛ thiec lɛ yɛn ram mɔ kä yɛn ram a dak kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cä yɛ thiec yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti ti ɣän i̱ tëë mi wa la̱t kän ɛmɛ tuɔɔk ɛ bɛ thil mi käm yɛn ɛ kän ɛmɛ tuɔɔk rɛy run diaal ɛ ti. Ɛn ni mi ka̱n thiec, ɛn ni mi ka̱n thiec. Cu mi jɛ thiec ɛn cäŋ ɛmɔ. Ca päk ɛ ka̱n ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn ɛ di jiäk yɛn, cikɛ yɛn ɛ di jiäk. Kɛ yɛn ɛ di gɔw ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö dee la̱t ni ti gɔw, jɛn la riɛkdun. Go̱o̱r yɛn mi gɔaa la̱t kɛ, jɛn la very important go̱o̱r yɛn. Kɔn ɛmɛ latdä ni ɣöö kɔn la̱tnɛ cuanɛ cieŋ päl kɛ kui̱ nɛɛni ti ya̱r kɛ ŋɔaani. La̱tnɛ cɛ ji̱n, Ana, please. Cu mëë gɔaa lätdi, mëë gɔaa lätdi min ci naath ti ŋuan ci kɛ luäk cuɔ päl. Ŋa̱cɛ jɛ ca ji̱ disappointed. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan cä witness kɛn tëë diaal ëë ci tuɔɔk. Lakin ŋäcni ɛ ɛn ɣöö nɛy ti luäk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ Ana kärɔa kä yɛn nɛy diaal, yɛn nɛy diaal te guic ɛ ti mäni nɛy diaal a bi yɛ wä liŋ mi ciɛ jäk ilɛ ti duɔ̱ɔ̱r cu dual. Kɔn nɛy ti cuɔmdɛ ŋäc ŋɔak bi nɛy ben, bi nɛy ben, bi nɛy yi bɛ luäk. Bi nɛy ben kɔn diaal bi nɛy mi tɔɔtdä te nɛy bi nɛy bɛ mat ji̱. Kä kɔn diaal inɔ. Namɔ a jɛn cuɔmɔ bä pek thi̱n ciɛ ŋua̱a̱ banɛ tekɛ mal. Bye bye.